Azul. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal ɣef kra n leqdicat ara d-yilin azekka n wass n ttlata akked slazekka n wass n larebɛa, dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Uzzu, akked diɣenni di taddart n At Musa Waɛmer di Bni Dwala, ilmend usmekti wis 27, ideg yettwanɣa s leɣder Meɛtub Lwennas, iḥemmlen aṭas warrac n tmurt n Leqbayel, imɣaren, nniɣ-d kan arrac inesriyen dagi. Mais donc, ad d-yili d asmekti. Llan deux programmes, bɣiɣ ad awen-t-id-fkeɣ, balak ur teslam ara yes-sen. Donc, tamezwarut azekka n wass n ttlata, donc 24 yunyu, ad d-tili une exposition di le hall-nni n la grande salle, la maison de la culture, neɣ deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Uzzu, ilmend usmekti-agi n Meɛtub Lwennas, ad d-awi ɣef Meɛtub, bien sûr, ɣef leqdic-is, ɣef les combats-ines, et cetera. Umbeɛd ɣef 2 neɣ ɣef ssaɛtin, ad d-yili yiwet n temlilit n ccna, ur d-qqar ara d tameɣra, timlilit n ccna di la grande salle, anda ad d-yili Ḥasan Aḥras, Kamal Ɛaziz, Ḥesnawi Amecṭuḥ, Muḥemmed Lɛemrawi, Ḥanan Zaɛmum akked Ɛaziz Rezgi. Wagi d leqdic ad d-yili azekka n wass n ttlata, dagini di temdint n Tizi Uzzu, deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, d yiwen n leqdic i d-thegga la direction de la culture, la maison de la culture, akked la fondation Meɛtub Lwennas, mɛawanen akkit bac ad d-heggin leqdic-agi. Umbeɛd, bien sûr, ass n 25 yunyu, lmeɛna-s ass n larebɛa, lsas Meɛtub Lwennas, neɣ la fondation Meɛtub Lwennas, thegga-d leqdic nniḍen di taddart n At Musa Waɛmer, donc Tawrirt At Musa Waɛmer, surfet-iyi, At Musa Waɛmer i d-nniɣ zgelli, Tawrirt At Musa Waɛmer. Donc, ad d-tili dinna akka timzikkent neɣ une exposition ɣef 9 dinna di taddart, deg uxxam n Meɛtub Lwennas, axxam n la fondation diɣen, le siège de la fondation. Ad yili umbeɛd ɣef 10 yiwet n temlilit n usrusu i ijeǧǧigen, donc, di Tala Bunan, anda yettwanɣa s leɣder Meɛtub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, umbeɛd ɣef 1, ɣef 12, ɣef 12 ad yili yiwet n lweɛda dinna deg uxxam-is. Ɣef 1 ad yili yiwet n temlilit uṭerḥem zdat uẓekka-ines. Ad tt-id-tetbeɛ une conférence ɣef 3, u ɣef 5 ad d-yili, donc, yiwet n temlilit n ccna diɣenni, anda ara d-yili, ad d-yekki Ɛli Mezyan, Nuriya, Malik Ḥaǧ Saɛid, Murad Anza Lwennas, Murad Berkayen akked Ɛebbar Xellil. D wikini i d leqdicat essentiels i d-yerran lwelha-iw, akkagi nniɣ-as ad wen-t-id-awiɣ, ilmend n wass, neɣ useggas wis 27 i s yettwanɣa s leɣder Meɛtub Lwennas, deg ubrid-is ar wexxam-is, di Tala Bunan, yettwanɣa s leɣder, un groupe izewwer-as-id, wten-t netta akked tmeṭṭut-is, akked diɣenni weltma-s, tmeṭṭut-is i yellan yid-s, netta ur yemniɛ ara, ɛla kulli ḥal. Voilà, umbeɛd, bien sûr, yettwamḍel ass n 28 juin, 3 yyam mbeɛd. Voilà, donc, d asmekti n useggas wis 27, i s yettwanɣa s leɣder Meɛtub Lwennas, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Voilà, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is, d wid i t-iḥemmlen merra, i tamiwin imxalafen n ddunit, mačči kan dagi i tmurt n Leqbayel, même i tmura nniḍen, di Fransa, ayen ulac wi t-yettun, axaṭer yecna ccna i ikecmen ɣer wulawen n wid i t-ittabaɛen merra. Tanemmirt-nwen, ar tufat.